Fusana Ma tu non ti si può fare una foto Che fai sempre fusa E ti devi sempre rotolare E' vero? Eh Sole? Ma quanto sei buona Sole Come hai fatto quella a ritornarti indietro E dirò che tu non ti affezioni Sei una gattina così dolce Eh? Eh Ricola Che sei bella Speriamo che troviamo una mamma buona per te Che te lo meriti Sole E' vero cucciola? Dai ora puliamo la gabbietta Un lato l'abbiamo pulito e la puliamo questa Ciao Aileen Amore ciao Che c'è piccolina Angioletto Guardate a Sole come si strofina Aileen Bella Cucciolotta Cucciolotta Ciao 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 Bella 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 Vieni qua Sole Vai vicino a Aileen Fatti vedere Metti tu qua Tutte e due vicine E dai fammi pulire Cucciolotta Aileen e Sole cercano casa Hanno tre mesetti E sono dolcissime Sole in particolare Da